Belirsiz halde olan bir isim artı sıfatı. Një djalë i bukur, vajzë e bukur. Një yani bir biliyoruz. Një vajzë e bukur. Një bunu belirsiz halde kullanıyoruz ki daha kolay belirlemek için. E një djali të bukur, një djali të bukur, një djalë të bukur, djali të bukur, prej një djali të bukur, rrjedhore unutmayın. Vajzë e bukur, e një vajze të bukur, një vajze të bukur, kallëzore një vajzë e bukur dhe rrjedhore prej një vajze të bukur. Görüyoruz analiz edeyim burada. Yani belirsiz halde olan bir isim artı sıfatı. Shumës, çoğulda, disa djem të bukur, vajza të bukura. Yani şimdi një vardı tekilde biliyoruz ve çoğulda disa olacak yani birkaç. I e disa djemve të bukur, vajzave të bukura, disa djemve të bukur, disa vajzave të bukura, disa djem të bukur, vajza të bukura, prej disa djemsh të bukur, prej disa vajza të bukura. Vajzash ya da prej disa vajzave të bukura da diyebiliriz. Şimdi diğer tablolarda emër i shquar plus mbiemër var. Belirli bir isim artı sıfatı. Djali i bukur, vajza e bukur. I e djalit të bukur, i e vajzës së bukur. Djalit të bukur, vajzës së bukur. Djalin e bukur, vajzën e bukur. Djalit të bukur, vajzës së bukur. Prej vajzës së bukur tabii ki rrjedhore anlıyoruz onu. Haller böyle. Gördüğünüz gibi bir belirsiz isim verilmişti ve sıfatı şimdi de belirli ve sıfat geliyor. Djem të bukur, djemve të bukur, djemve të bukur, djem të bukur, djemve të bukur, vajza të bukura, vajzave të bukura, i e önde. Unutmayın cinorede her zaman i e, e var önünde. Nyje dediğimiz. Djemve të bukur, vajzave të bukura, djem të bukur, vajza të bukura ve djemve të bukur, vajzave të bukura. A geliyor tabii ki şimdi sonunda. Görüyorsunuz bukura dışıl olduğunda ve.